薬師さん、はい、調整不足が心配されていた、おっと、またトリッキーな動きです。取りたいですよね。Taong 1999, nang biglang makatanggap ng laban sa bansang Japan, ang tubong Negros Occidental na si Jomari Joma Gamboa. Ito nga ay para labanan ang isa sa mga sikat na Japanese boxer noon na si Satoru Abe para sa bakanting interim WBA minimum weight world title. Dahil nga biglaan ang laban ng ating kababayan, ay 10 araw lang itong nakapag-training bago ang kanilang laban. Ang mensahe ko kulang na kulang. 1 week, 10 days before. 10 days before fight, title fight. Timing lang nakatama sa kanya. Katiming lang ako. Ang laban ng dalawa ay ginanap sa Nagoya, Japan. At bago ang kanilang bakbakan, ay may impresibong kartada noon si Satoru Abe na 23 wins, 2 losses, 1 draw at may 10 KO. Habang ang ating kababayan naman na si Joma Gamboa ay may kartadang 26 wins, 5 losses, 1 draw at may 19 KO. Halina mga kaboksing at muli nating balikan kung paano pinatumba ng ating kababayan ang maangas na Hapon. 現在セブ島の出身です。32戦して26勝5敗1引き分け、26勝のうち10。コンディション良くないって聞いたんですけど、はい、いや見る限りいいですよ。そうですね、はい、11月の25日アラン・ブレッドが来日を回避したために、急遽この決定戦が決定しました。おっと、これはレフェリーからコールパンチを出しました。序盤がこのライトアッパーですね、畑中さん。そうですね、右のアッパーと左のボデグロはですね。そして両者のこの体格差なんですけれども、ジョマガン、これは畑中さんどうですか？いやっぱりからね、阿部が中にどうやって入るかなと思いますが、左ボディ、右フック、左ボディ、そうですね、右のアッパー、このライトアッパーは気をつけなきゃいけません。右フックを返しました阿部。確率が出ますね。右手に距離を取って、本来は左ファイターの阿部ですが、足を使って、はい、WBA 世界ミマム級暫定王座決定戦、阿部悟、はい、阿部選手の第1ラウンドからの動きいかがですか？いや、動きはいいんですけどもね、やっぱり入る、薬師さん、はい、調整不足が心配されていた、おっと、またトリッキーな動きです、阿部。はい、リラックス、ああいうパフォーマンスができると思ってると思いますよ。右のブローをもらいましたが、しかし右フックを、はい、ただ勝つだけだと思ってやりましたけどね。逆にこの右を、この左の右をどうしてももらってしまうんですね。正面ちょっと立ってるから怖いですね。はい、正面に立たないようにというのが阿部の作戦です。さあ、ロープに詰めた阿部、連打を見せるか。いいですよ、阿部ね。そうですね、右をもらいました。ダメみたいですね。だからそのビデオも阿部は見てると思うんですけど、はい、今日勇敢ですよ、阿部は。はい。ナイス。右から左ストレート、左のストレート、顎を捉えましたね、今ね。さあ、左ストレート、右フック、この開始の練習を言ってました小泉マネージャーです。右フック、当てては距離を取って、当てては距離を取ってという、そういう作戦ですね。結構左フック狙ってきてますね。そうですね、この左フックは非常に振りが速い。そして阿部、勇敢に中に入るが、このガンマの右、打ち下ろしの右です。中途半端怖いですね、今みたいな。そうですね、この中間距離、お、右ストレート、ガンマの打ち下ろしの右、ガンマがついてくる。さあ、阿部、なんとか踏ん張って、正面だと怖い。ガンマの右もらった。阿部がなんとかくっついて、ロープに倒れ込むようにした。まともにもらいましたね、効いてますね。今のはちょっと入りましたね、ガンマの右ストレート。この中間距離はいけません。阿部がなんとかくっついています。なんとか倒れないようにガンマにくっついた。さあ、前に突っ込んでいく阿部、床に突っ込んでいく。ガンマの右をもらいながらも左を振る。ちょっと効いてるか阿部。ライトアッパーが振る。第3ラウンド大ピンチを迎えました。右ストレート。ガンバの方はもう十分に相手を射程距離に捉えた、そんなイメージもあります。カウンター取るのうまいですね、ガンバの。はい、3発右が入りましたガンバ。そしてライトアッパーです。ある右です。右アッパー怖いな。そうですね、いいですね。そうですね、左ボディどうですか、第3ラウンドにもらった右の影響っていうのはありますか？あります。やっぱりこう見てるとリーチの差が出てますよね。はい、18.6センチというリーチ。おっと、右が入りました。右フック、しかし入ってくるこのライトアッパー、右フックです。もらいながらも右フックで返している阿部。今の位置入っていく位置がちょうど、そうですね、正面からもらった阿部。またやばい、危ない阿部、なんとか倒れるな、頑張れ阿部。動く。右打ち下ろしてきましたガンバ。ジョナガンバ、阿部の動きがちょっと止まってきたか。相手の左脇腹に入るというのが高森トレーナーの
阿部はね、すごい頑張り屋なんですよね。僕らのキャンプ来ても、もう、増田会長もおっと左ボディが入りました阿部、右のフック、もう今回は3週間で130ラウンド、僕は練習をしてる、あっと右もらった、右打ち下ろし、中に入る左ボディ、ガンバーサイドは6ラウンドあたりを一つの目処にしてタイミングっていうのはつかめてますか？左ボディですなくだんだんなってきてますね。中盤以降、見届けるまでボクサーでいたい、だから今日の試合は絶対に負けたくないと言っていました阿部悟。さあくっついて細かいボディブローを打っていきます。そうですね、ここで今みたいにポイント取りたいですよね。宮本がライトアップ、ダウン、阿部悟ダウンでライトアッパーから来て、Matapos tamaan ng uppercut at sundan pa ng mga kombinasyon ni Gamboa, ay bumulagta ang Hapon sa round 6 at hindi na nga nito nagawang makatayo pa. ライトアッパーから左、そして右ストレート、さあ進んだ、縦阿部、これで終わるのか、阿部終わるのか、阿部はノックアウト負けです。阿部悟のボクシング人生がBagamat 10 araw lang ang naging training ng ating kababayan sa laban, ay nagawa pa rin itong talunin ang Hapon. 阿部選手がリングの上で大の字になって寝ています。意識はどうですか？あるみたいですね。もう平気です。大丈夫ですか？放送席。 At sa interview nga nito matapos ang laban, ay hindi ito makikitaan ng kayabangan at napaka-humble pa ng Pinoy. Ano hong masasabi ninyo sa pagkakatumba ni Mr. Abe? Tsamba lang, nakachamba kasi walang tamang ensayo ako. Ang ensayo ko kulang na kulang. 1 week, 10 days before. 10 days before fight, kaming title fight. Timing lang nakatama sa kanya. Ka-timing lang ako. Ano ho daw masasabi nyo kay Mr. Abe? It's a good boxer. He knock out for timing punch. Good boxer. It's a good boxer. Top boxer. Top. Yan hong masasabi nyo sa lahat ng fans ninyo? Salamat sa Ginoo. Una sa lahat, salamat sa Panginoon at sa mga fans at sa pamilya ko at sa mga fans dito sa Japan, in Nagoya. Especially kang manager Jokoseme and Mr. Honda. やっぱり一番最初は神様にお礼をさせたいんですね。あとは皆さんファンの皆さんと家族の皆さんとジョークイズミとトレーナーも